Le peintre Amedeo Modigliani est mort jeune, toxicomane, tuberculeux et alcoolique. Il laissait en mourant une petite fille d'un an et une femme enceinte, Jeanne et Buterne. Jeanne et Buterne a le cœur gourd, Jeanne et Buterne est fatiguée. Jeanne et Buterne a le cœur gourd, Amedeo n'est pas rentré, Amedeo n'est pas rentré. Regarde sur la nappe blanche, tache de peinture mêlée, à petits tas de poudre blanche, à grandes taches vinacées, à grandes taches vinacées. N'est pas Frida la Mexicaine, ni Delaunay, ni Laurencin, n'est pas plus peintre qu'écrivaine, Jeanne et Buterne n'est moins que rien, Jeanne et Buterne n'est moins que rien. N'est pas l'épouse légendaire, n'est pas plus Elsa que Gala, d'un génie la muse ordinaire, la Jeanne n'en fut pas moins là, Jeanne n'en fut pas moins là. Jeanne et Buterne a le corps gourd, Jeanne et Buterne est effondrée. Jeanne et Buterne a le corps gourd, Amedeo est décédé, Amedeo est décédé. Regarde sur la nappe blanche, photo lointaine de l'aîné, ventre tendu sous la peau blanche, veuve enceinte de l'aimé, veuve enceinte de l'aimé. Jeanne et Buterne a le corps lourd, écrasé contre la chaussée, lourde du fruit de son amour, la Jeanne s'est défenestrée, Jeanne s'est défenestrée. Combien de Jeanne sur la terre, combien de Jeanne sur le tas, combien de partages misères dont le temps n'a pas fait chou gras, dont le temps n'a pas fait chou gras. Autant que de génies sur terre, autant que de génies, je crois, qui vont peupler le cimetière de ceux dont on ne parle pas, de ceux dont on ne parle pas.